מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף ח' עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זיבן שורות דף ח' עמוד א'. והשתא דאמרת מזובו לדרשה. דאס הייסט אזוי. מיר ווייסן דאך אז ס'איז דא צוויי סארטן זיבות. ס'דא א זב וואס האט געזען צוויי ראיות, ס'דא א זב וואס האט געזען דריי ראיות. די חילוק צווישן זיי איז זייער פשוט. די זב וואס האט געזען צוויי ראיות, ווען ער קומט זיך מטהר זיין, גייט ער ציילן זיבן טעג, ער גייט אין מקווה, און מיט דעם איז ער ארלעדיגט. בעל שלש ראיות, ער דארף נאך צולייגן א קרבן אויכעט. ציילט זיבן טעג, טבילה, און ער גייט ברענגען א קרבן, און מיט דעם איז ער ארלעדיגט. ווי ווייס איך דאס? האבן געזאגט ווייל ס'שטייט אין פסוק ועשה אותם הכהן אחד חטאת ואחד עולה וכפר עליו הכהן לפני ה' מזובו. די ווארט מזובו קומט מיר עפעס דרש'נען. בין איך ממעט און איך זאג דיר זאלסטו וויסן, נישט יעדע זיבה, נישט יעדער איינער ברענגט א קרבן. בעל שתי ראיות ברענגט נישט קיין קרבן, בעל שלש ראיות ער ברענגט יא א קרבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, והשתא דאמרת מזובו לדרשה, דאס הייסט יעצט וואס דו קומסט מיר דא מחדש זיין די ווארט מזובו ליגט עפעס א דרשה אין דעם? לאמיר דיר ברענגען נאך א פסוק, אין פסוק שטייט וכי יטהר הזב מזובו, שטייט דארט אין פסוק אז ער דארף גיין ציילן זיבן טעג, אבער די תורה דערמאנט אויך דאס ווארט מזובו, לכאו' איז דאס עפעס א לימוד. פרעג איך דיר פיין, מאי דרשית ביה, וואס לערנסטו פון דעם? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ההוא מיבעי ליה לכדתניא, דעם פסוק, כ'האב א ברייתא וואס איז מיר דאס מסביר. זאגט ער אזוי, אין ברייתא שטייט אזוי, וכי יטהר הזב, די ברייתא איז מיר מסביר, ווען די פסוק הייבט אן זאגן וכי יטהר הזב, וויל איך דיר אויסלערנען, טייטש נישט דעם פסוק וכי יטהר הזב, ווען די זב האט זיך מטהר געווען, דאס הייסט ער איז געווען אין מקווה, דעמאלס וספר לו שבעת ימים לטהרתו, ערשט דעמאלס הייבט ער אן צו ציילן זיבן טעג און שפעטער גייט ער נאכאמאל אין מקווה. ניין. וכי יטהר הזב מיינט צו זאגן לכשיפסוק מזובו, ווען זיין זיבה ענדיגט זיך, דעמאלס גלייך זאלסטו אנהייבן צו ציילן זיבן טעג. דאס הייסט גיי נישט טבילה און שפעטער ציילן זיבן טעג. ניין, וכי יטהר מיינט ווען ס'ענדיגט זיך, די זיבה האט זיך געענדיגט, יעצט גלייך וספר לו שבעת ימים, און דערנאך דעמאלס וועסטו גיין אין מקווה. ווייטער זאגט די ברייתא מזובו ולא מזובו ונגעו. די גמרא האט יעצט פארשטאנען פון די ווארט מזובו לערן איך, ווען איך האב אזא סארט פאל. א מענטש וואס איז א מצורע. בשעת ער האט צרעת איז ער דאך אוודאי אלעס מטמא, און רש"י האט פארשטאנען ער איז די זעלבע מטמא כאטשיג אזוי שטארק ווי דעם ווי די זיבה. זאג איך דיר אזוי, דער איד וואס איז א מצורע, בשעת ער איז געווארן מצורע האט ער אויך געזען א זיבה. יעצט די שאלה איז, ער דארף ציילן זיבן טעג. זיין זיבה האט זיך געענדיגט פאר די צרעת האט זיך געענדיגט. זאל ער יעצט ווארטן ביז די צרעת ענדיגט זיך און ערשט דעמאלטס גייט ער ציילן זיבן טעג? אדער ניין, די מינוט וואס דיין זיבה האט זיך געענדיגט, דעמאלטס העסטו ציילן זיבן טעג. איי יעצט קען איך נאכנישט גיין אין מקווה? איי יעצט האב איך גארנישט אויפגעטון דערמיט? אויף דעם ביסטו גערעכט, אבער די מינוט וואס דיין צרעת ענדיגט זיך, עסטו דאך גיין אין מקווה, איז די מקווה איז יעצט מסדר צוויי זאכן, איז מסדר א חלק פונעם צרעת, ווי מ'וועט באלד זען, און איז אויך מסדר די זיבה וואס דו האסט פריער געהאט, ווייל דו האסט שוין געציילט די זיבן טעג. און פאר דעם לערנט מען אויס די ברייתא, אז אין פסוק שטייט מזובו זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דיין זיבה ענדיגט זיך, גלייך זאלסטו אנהייבן צו ציילן זיבן טעג. און ווייטער זאגט די ברייתא, מזובו, פון די ווארט זובו, און גלייך נאכדעם שטייט דאך וספר, לימד על זב בעל שתי ראיות שטעון ספירת שבעה. לערן איך פון דעם נאך א זאך, זאלסטו וויסן, ווער דארף ציילן זיבן טעג? אין פסוק שטייט וספר לו שבעת ימים לטהרתו. און אויף דעם זאגט די ברייתא אזוי, היות דאס ווארט מזובו שטייט דאך דארטן גלייך לעבן דעם וספר, לערן איך פון די מזובו זאלסטו וויסן, כ'בין דיר מרבה, ווער דארף גיין ציילן? נישט נאר דער בעל שלש ראיות, נאר אויך דער וואס האט נאר געזען צוויי ראיות, וספר ער מוז אויך גיין ציילן זיבן טעג פאר ער קען זיך מטהר זיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיר יעצט אזוי, די פסוק קומט מיר דא מחדש זיין אז יעדער זב מוז ציילן זיבן טעג, און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, והלא דין הוא, איז דאס דען נישט פשוט? ומטמא משכב ומושב לא יהא טעון ספירת שבעה? דער זב האט דאך א זייער שטארקע סארט טומאה, ער איז דאך מטמא אפילו משכב ומושב, אויף א זאך וואס דו זיצט נאר אויף דעם, אפילו דו רירסט עס נישט אן, די גאנצע מעשה ווערט טמא. פשט איז זיין טומאה איז א גאר א שטארקע טומאה. איז דאס דען נישט פשוט אז אזא מענטש, כדי ער זאל קענען פטור ווערן פון זיין טומאה, מוז ער נאך גיין ציילן זיבן טעג אויכעט? אויף דעם מוז איך האבן א פסוק? און אויף דעם זאגט די גמרא יא דו דארפסט האבן א פסוק, ווייל שומרת יום כנגד יום תוכיח. שמטמאת משכב ומושב, ואינה טעונה ספירת שבעה. ס'דא נאך איינער וואס איז מטמא משכב ומושב, און יענער דארף נישט ווארטן זיבן טעג. ווער איז דאס? שומרת יום כנגד יום. די נידה, צווישן די 11 טעג וואס זי וואלט נישט געדארפט זען קיין ראיות, אויב זעט זי יא עפעס אוודאי אויף יענעם טאג ווערט זי טמא, די קומענדיגע טאג דארף זי ציילן, און שפעטער קען זי זיך מטהר זיין און מיט דעם איז די זאך ערלעדיגט. איי זי האט דאך א שטארקע טומאה, זי איז דאך מטמא משכב ומושב, נאר איך זע אז א משכב ומושב פארלאנגט נישט אייביג זיבן טעג, און פאר דעם זאג איך דיר, גיי זיך נישט אויפוועקן אה האט דאך א הויכע טומאה א שטארקע טומאה אוודאי מוז זי ציילן זיבן טעג, ניין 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 ס'איז גארנישט אזוי פשוט, מען דארף נישט ציילן זיבן טעג דארטן, און פאר דעם זאג איך דיר דארף איך האבן א פסוק. און איך ווארן דיך אן, ואף אתה אל תתמה על זה, גיי זיך נישט אויסלערנען יעצט פון שומרת יום כנגד יום אויפן זיבה, און זאגן שאף על פי שמטמא משכב ומושב לא יהא טעון ספירת שבעה, גיי נישט זאגן אה, אזוי ווי שומרת יום כנגד יום ציילט נישט, זי האט נישט קיין זיבן טעג, איז אפשר די זיבה דארף אויך נישט האבן זיבן טעג. תלמוד לומר וועגן דעם ברענג איך דיר דעם פסוק, מזובו וספר, מקצת זובו וספר, זאלסטו וויסן, אפילו דו האסט נאר א שוואכערע זיבה, דאס הייסט דו האסט נאר געזען צוויי, לימד על זב בעל שתי ראיות, שטעון ספירת שבעה אז דו מוזט גיילן דו מוזט גיין ציילן זיבן טעג. איי דו ביסט נאך שוואכערע סארט זיבה, דו האסט נאר געזען צוויי, יא, אבער מזובו קומט נאר דא מרבה זיין, נישט נאר די בעל שלש ראיות, נאר אפילו בעל שתי ראיות, זאלסטו וויסן דו דארפסט אויך גיין ציילן זיבן טעג. אמר ליה רב פפא לאביי, קומט פרעגן רב פפא צו אביי, ומאי שנא האי מזובו דמרבה ביה זב בעל שתי ראיות? לכאורה אז דו קוקסט אן די פסוקים, מאכסטו מיר א זייער אינטערעסאנטע זאך דא. ווען ס'קומט צום פסוק פון ציילן זיבן טעג, זאגסטו מזובו, אה, לייג צו נאך איינעם, לייג צו די בעל שתי ראיות, ער דארף אויך ציילן זיבן טעג. ומאי שנא האי מזובו, מה שאין כן ווען מ'רעדט פונעם קרבן פסוק, דארטן ממעט ביה זב בעל שתי ראיות, דארטן זאגסטו מיר ניין, מזובו קען מען מחלק זיין, בעל שלש ראיות, ער ברענגט א קרבן, בעל שתי ראיות ברענגט נישט קיין קרבן. איז דאס נישט די זעלבע ווארט וואס דו דרש'נסט דא? מזובו? איינמאל זאגסטו ער איז מרבה, איינמאל זאגסטו ער איז ממעט, וואס טוט זיך דא? אמר ליה ענטפערט אים אביי, אי סלקא דעתך האי למעוטי הוא דאתא, זאגט ער זייער פשוט, זאגט ער אזוי, אויב ווילסטו מיר קומען זאגן אז די ווארט מזובו קומט מיר אייביג צו ממעט זיין, אויב אזוי לישתוק קרא מיניה, אויב אזוי די תורה זאל פשוט בלייבן שטיל, וואלט איך נישט געוואוסט אז מען דארף ציילן. וכי יטהר הזב, וספר לו, איך וואלט נישט געוואוסט אז דער בעל שתי ראיות דארף ציילן, און אויב אזוי, פיין. וואס לייגסט מיר צו דא די ווארט מזובו? בלייב שטיל. אז דו ווילסט מיר פשוט קומען זאגן דער בעל שתי ראיות דארף נישט ציילן, בלייב שטיל. וועל איך נישט האבן קיין פסוק וואס זאגט מען דארף ציילן, ווייס איך נישט מען דארף ציילן. איז דער פאקט וואס דו זאגסט מיר יא דאס ווארט מזובו, מוז דאך זיין אז דו ווילסט דא עפעס מאכן אנדערש ווי זאגן ממעט זיין. נאר וואס, קומסט מיר מרבה זיין. קומסט מיר מרבה זיין לערן איך פון דעם, וכי יטהר הזב מזובו, ווער, נישט נאר דער בעל שלש ראיות נאר אפילו בעל שתי ראיות, וספר לו שבעת ימים. איי וכי תימא אתיא מדינא, אויב ווילסטו נאכאמאל איבערקומען די זעלבע טענה ווי פריער, כ'דארף שוין האבן קיין פסוק, כ'קען עס פשוט אליינס פארשטיין, ער האט דאך א הויכע שטארקע מדריגה פון טומאה. אויף דעם האב איך דיר שוין געענטפערט, שומרת יום כנגד יום תוכיח. זעסט דאך שומרת יום כנגד יום, וואס זי האט אויך א שטארקע טומאה, און נאך אלץ ציילט זי נישט קיין זיבן טעג. אלא מאי מוז איך האבן דאס ווארט מזובו, וואס די זובו זאגט מיר זאלסטו וויסן איך בין מרבה, נישט נאר בעל שלש ראיות. נאר אפילו בעל שתי ראיות דארף אויך ציילן זיבן טעג. וכי תימא וועסטו וועלן קומען פרעגן, האי מיבעי ליה מזובו ולא מנגעו. איין מינוט, די ווארט מזובו האט מען דאך געהאט א דרשה פריער אויף עמוד א'. מען האט דאך געזאגט אז דער מענטש וואס איז א מצורע צוזאמען מיט דעם זיבה, זאל ער גיין ציילן די מינוט וואס זיין זיבה ענדיגט זיך, און וואס זאגסטו מיט די ווארט מזובו איז איבריג? ס'איז בכלל נישט איבריג, איך דארף האבן עפעס א לימוד דערפון. און אויב אזוי אפשר וועל איך דיר זאגן לעולם ווער ציילט, נאר בעל שלש ראיות. די ווארט מזובו זאגט מיר, גיי ציילן זיבן טעג גלייך ווען דו האסט ענדיגט דיין זיבה, איי איך בין דאך א מצורע איך ווייס, אבער יעצט גיי ציילן. און אויב אזוי האסטו נישט קיין לימוד אויף בעל שתי ראיות. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, אם כן לכתוב קרא וכי יטהר. און שפעטער הזב, און ולישתוק בלייב שטיל. זאגט ער זייער פשוט. ווען די תורה זאל מיר שרייבן וכי יטהר וספר לו שבעת ימים, וואלט איך אויך פארשטאנען, קומסט זיך מטהר זיין, גיי ציילן זיבן טעג און שפעטער זאלסטו גיין אין מקווה. וואס מיינט וכי יטהר הזב? לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דו ביסט געענדיגט מיט דיין זב, צייל גלייך. און פאר דעם. וכי יטהר זאגט מען ווען דו ענדיגסט, נישט ווען דו ביסט דיך מטהר, ווען דו ענדיגסט, והזב, אה, דו האסט געענדיגט די עזיבה, גלייך זאלסטו יעצט גיין ציילן, אה איך בין נאך א מצורע, צייל ווייטער. יעצט וואלט אלעס געווען פיין, און וואלסט געקענט ווייטער גיין מיטן פסוק וספר לו. וזובו למה לי, פארוואס אבער דאך דערמאנט די תורה דאס ווארט וזובו? לימד על זב בעל שתי ראיות שטעון ספירת שבעה, לערן איך פון דעם, איך בין מרבה די בעל זב בעל שתי ראיות שטעון שבעה, נישט נאר דער וואס האט דריי ראיות, נאר דער וואס האט צוויי ראיות אויך דארף גיין ציילן זיבן. און אויב אזוי פארשטיי איך טאקע, איין פסוק קומט מען מרבה זיין, איינער קומט ממעט זיין, אבער צוזאמשטעלן די צוויי זאכן קען איך נישט, ווייל אויב וועסטו מיר זאגן דעם פסוק וועל איך נאר ממעט זיין, אויב אזוי בלייב שטיל. אלא מאי איך וויל דיר מרבה זיין, יעדער איינער דארף ציילן זיבן טעג. זאגט די הייליגע משנה, אין בין מצורע מוסגר למצורע מוחלט. די משנה ברענגט נאך א פאל וואס איז אין בין, און אויף דעם רעדט מען יעצט פון מצורע. ס'דא א מצורע וואס איז א מוחלט, ס'דא א מצורע וואס איז א מוסגר. דאס מיינט אזוי, א איד וואס זעהט א צרעת אויפן האנט, אליינס פסק'נען קען ער נישט. די הלכה איז ער מוז גיין צום כהן, און דער כהן פסק'נט איז דאס א טמא'נע נגע, אדער ניין דאס איז נישט קיין טמא'נע נגע. דאס איז אזוי, אויב ביסטו א מוחלט, דאס מיינט דער כהן האט אנגעקוקט דיין נגע, און ער האט קלאר פארשטאנען, ס'איז טמא, נישט דא וואס צו רעדן, דו ביסט א מצורע. ער נעמט דעם איד, שיקט אים ארויס חוץ לחומה, רבי איד דו ביסט טמא, דארפסט גיין אינדרויסן זיצן דארטן. האסט א דין פון פריעה, דאס הייסט דארפסט זיך לאנג וואקסן דיינע האר, אנדערע זאגן דארפסט זיצן מיט א אפענעם קאפ, א בלויזן קאפ. נאך א דין פון פרימה, דארפסט זיצן מיט צוריסענע קליידער, און חוץ דעם אוודאי ביסטו טמא, דו ביסט טמא דו ביסט א אב הטומאה, דו ביסט טמא אלס משכב ומושב, יעדע זאך וואס דו זיצסט אויף דעם, אלעס ווערט טמא, און נאך א חידוש, אז ס'איז דא א זאך וואס הייסט ביאה, ווען דו קומסט אריין אין א הויז, יעדע זאך וואס איז דארטן, א מענטש, כלים, אלעס ווערט טמא, ענליך ווי א מת וואס שטארבט אין א הויז. דאס איז אבער נאר די כהן וואס האט געזאגט פאר דעם איד רבי דו ביסט זיכער טמא. עס איז דא א אנדערע פאל וואס די כהן זאגט פאר דעם איד איך בין נישט זיכער, דו האסט נישט אלע ריכטיגע סימנים, קען זיין ס'איז יא, קען זיין ס'איז נישט. וואס טו איך מיט דעם איד? ווארט, איך שיק אים ארויס חוץ למחנה, איך שפאר אים איין דארטן פאר זיבן טעג. כהן קומט צוריק נאך זיבן טעג און ער קוקט עס נאכאמאל אן. אויב זעט ער קלאר, דאס איז א נגע, זאגט ער רבי איד, ביסט א מצורע, אלע דינים ווי א געהעריגע מצורע. אויב אבער ניין, ס'איז געבליבן, שפארט אים איין נאכמאל זיבן טעג, און ער קומט צוריק נאכאמאל דעמאלטס. איז אויב זעט ער ווייטער אלעס איז געבליבן אזוי ווי ס'איז, זאגט רבי איד, ס'איז פיין, ס'איז נישט קיין נגע, דו ביסט טהור. דאס הייסט, גיי דיך מטהר זיין, און מיט דעם ביסטו ערלעדיגט. דאס איז א מוסגר, פשט איך בין נישט זיכער, אדער א מוחלט ניין דו ביסט זיכער א מצורע. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזוי, אין בין מצורע מוסגר למצורע מוחלט אלא פריעה ופרימה. צו מען מוז זיך צורייסן די קליידער, צו מען מוז זיצן מיט לאנגע האר דארטן, אדער מיט א בלויזן קאפ, דאס ווענדט זיך, דא איז דא א חילוק צווישן זיי צוויי. דער וואס איז זיכער א מצורע דער מוחלט, ער דארף דאס טון. דער מוסגר איז נישט זיכער, ער דארף דאס נישט טון. נאך א זאך זאגט די משנה, אין בין טהור מתוך הסגר לטהור מתוך החלט, אלא תגלחת וציפוריים. ווען עס קומט זיך צו מטהר זיין, וואס איז דיין פראסידזשער, וואס דארף מען דעמאלס מאכן? איז דער וואס איז א געהעריגע מצורע, ס'איז אויסגעהיילט געווארן, דו קענסט יעצט אנהייבן זיך גיין מטהר זיין, איז די ערשטע זאך דארפסט ברענגן צוויי ציפורים, מען טונקט עס איין, עץ אזוב, שפריצט אויף אים, א גאנצע פראסידזשער. חוץ דעם דארף זיך אינגאנצן אפגאלן, ער דארף גיין אין מקווה, שפעטער גייט ער ציילן אינעווייניג אין שטאט, דארף ציילן נאכמאל זיבן טעג, און שפעטער דארף ער נאכמאל א תגלחת, שפעטער גייט ער נאכמאל ברענגן קרבנות, א גאנצע פראסידזשער. מה שאין כן האבן געזאגט דער וואס איז נאר געווען א מוסגר, נישט געווען זיכער, למעשה האט זיך אויסגעשטעלט אז ער אליינס איז נישט געווען טמא, ער דארף זיך נאר גיין טובל'ן. די גאנצע זאך ברענגען פייגלעך, זיך אפגאלן דאס איז נישט דא. און דאס זאגט די משנה, אין בין טהור מתוך הסגר לטהור מתוך החלט, אלא תגלחת וציפוריים. דער וואס איז זיכער א מצורע, ער דארף ברענגען די פייגלעך, דארף זיך גיין אפגאלן, מה שאין כן דער וואס איז נאר געווען מוסגר, ער דארף דאס נישט טון כדי זיך קענען מטהר זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא, הא לענין שילוח וטומאה, זה וזה שווין. אבער ווען עס קומט צו גיין זיצן אינדערויסן פון שטאט, אדער זיין טמא, דא זענען ביידע די זעלבע לעוול. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מנא הני מילי. דאס וואס דו האסט מיר דא מחדש געווען אז ס'איז דא א חילוק ביי טומאה ביי זיי. דאס הייסט, ווען מ'שיקט זיי ארויס, מוז דער וואס איז זיכער א מצורע, זיצן מיט א בלויזן קאפ אדער מיט לאנגע האר. צעריסענע קליידער און די אנדערע דארף דאס נישט טון, פרעג איך דיר מנא הני מילי, פון ווי ווייסטו דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא זייער פשוט, דתני רב שמואל בר יצחק קמיה דרב הונא, אין פסוק שטייט וטהרו הכהן מספחת היא וכבס בגדיו וטהר. די פסוק זאגט אונז ביי די מצורע וואס איז געווען א מוסגר, נישט געווען זיכער ווי ער שטייט, למעשה וראה הכהן אותו שנית, דאס הייסט ער קומט נאכאמאל די כהן און ער זעט נע ס'איז גארנישט, וטהרו הכהן מספחת היא, דאס הייסט נישט קיין נגע צרעת, וכבס בגדיו וטהר. יעצט לכאו' אין פסוק וואלט געדארפט שטיין ויטהר זאל זיך גיין מטהר זיין. וטהר איז פשט לשון עבר, ער איז שוין טהור. און אויף דעם וואס הייסט ער איז שוין טהור? ער איז דאך נישט טהור. נאר וואס וויל די תורה דיר זאגן וטהר פון עפעס איז ער שוין טהור, פון עפעס א פעולה דארף ער נישט מאכן. וואס דארף ער נישט מאכן? טמא איז אוודאי יא. נאר וואס דארף ער נישט מאכן? וואס קען איך אוועקנעמען פון אים? תירוץ איז מפריעה ופרימה מעיקרא. דאס האט ער קיינמאל נישט געדארפט מאכן. זיך גיין און זיצן דארט מיט לאנגע האר. גיין זיצן דארט מיט צעריסענע קליידער. פון דעם וטהר פון דעם איז ער שוין אייביג געווען טהור. און פאר דעם האסטו מיר געפרעגט ווי ווייס איך די חילוק? תירוץ איז איך לערן עס פון די פסוק. אמר ליה רבא, זאגט אים רבא, פיין, אויב קומסטו מיר זאגן דאס ווארט וטהר, ס'שטייט נישט ויטהר, קומט דיר עפעס מחדש זיין, פון עפעס האב איך נישט געדארפט מאכן, פיין, איז לאמיר דיר ברענגען א צווייטן פסוק וואס שטייט אויך די לשון. אלא מעתה גבי זב, ביי די זב שטייט דאך דכתיב וכבס בגדיו וטהר. דער זב וואס האט געזען דריי ראיות, דארף ער גיין אין מקווה, וכבס בגדיו, שטייט דארט ורחץ בשרו במים חיים, וטהר נאכדעם וואס ער האט געציילט זיינע זיבן טעג. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן, התם מאי וטהר מעיקרא איכא? וואס פון דארטן די וטהר קומט זאגן אה, פון פריער האסטו דאס שוין נישט געדארפט מאכן, אזוי ווי די מצורע. וואס איז פון פריער א זאך וואס ער האט שוין נישט געדארפט מאכן? טמא, ווייס איך קלאר פונעם פסוק געדארפט מאכן. ציילן זיבן טעג, ווייס איך קלאר דארף מאכן. ברענגן קרבנות, ווייס איך קלאר דארף מאכן. און אויב אזוי וואס ביי אים וטהר איז ער שוין געווען טהור? און פאר דעם טענה'ט רבא, דיין לימוד קלאפט נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט. אלא טהור השתא מלטמא כלי חרס בהיסט. און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, איך וועל דיר מסביר זיין וויאזוי מ'לערנט אויס די ווארט וטהר. וטהר מיינט צו זאגן, נישט אז פון עפעס איז עס שוין געווען okay. מ'רעדט דא פון א אינטערעסאנטע פאל. אז אף על גב דהדר חזי לא מטא למפרע לא מטמא למפרע. זאגט ער אזוי, אין פסוק פון פארדעם רעדט מען דארטן פון טומאת היסט, פון כלי חרס. נארמאל ווייסט מען א מענטש וואס איז טמא, ער רירט אן א כלי חרס, געשעט גארנישט. לאנגזאם פון אינעווייניג ווערט עס טמא, פון דרויסן ווערט עס נישט טמא. ביי זב ווי שטייט אין פסוק פארדעם, זאלסטו וויסן די זב, רירסט אן א זאך פון דרויסן און שלעפסט עס ארום א כלי חרס זאלסטו וויסן ווערט עס טמא. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וטהר קומט אויסצולערנען אינטערעסאנטע פאל. ווען דער זב האט זיך שוין געפרייט, האט געענדיגט זיין זיבה, ער האט שוין געציילט זיבן טעג, ער איז שוין געווען ערגעץ אין מקווה היינט נאכמיטאג, און סך הכל וואס ער דארף ווארטן איז פשוט ביז נאכט און דעמאלטס איז ער ממש טהור. אויף דעם קומט מען מחדש זיין, וואס איז אויב נאכן מקווה האסטו נאכאמאל געזען א זיבה? דאס איז קלאר, די מינוט וואס דו האסט אין דיין זיבן טעג נאכאמאל געזען נאכאמאל א זיבה, צעפאלט די גאנצע מעשה. און אויב אזוי וואלט איך יעצט געפרעגט, האסטו אנגערירט עפעס א כלי חרס, האסט עס ארומגעטראגן, וועסטו זאגן יא איך האב עס אנגערירט. וואלסטו געזאגט הע, דער כלי חרס איז געווארן טמא. איי ביסט שוין געווען אין מקווה? יא, אבער נאכן מקווה האסטו דאך געזען א זיבה, so אויב צווישן מקווה און די זיבה האסטו נאכאמאל אנגערירט עפעס א זאך, איז יעדע זאך ווערט טמא למפרע. און אויף דעם וויל די תורה דיר מחדש זיין זאלסטו וויסן וטהר ניין, דאס געשעט נישט. דאס וואס שטייט אין פסוק פאר דעם כלי חרס, וטהר דאס בלייבט טהור, ס'ווערט נישט טמא למפרע. איי איז א זב? יא, אבער דאס דאס איז איין חידוש וואס איך וויל דיר צולייגן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, הכי נמי טהור השתא מלטמא בביאה למפרע. און פאר דעם איז אויך, ווען די תורה זאגט מיר דא וכבס בגדיו וטהר במצורע, האט עס גארנישט אויסצולערנען אויף פריעה ופרימה. ס'לערנט נאר אויס אז די מצורע וואס איז שוין געווען אין מקווה, און יעצט איז געווארן זיין נגע געווארן א טמא'נע נגע, דער ביאה שפעציעלע דין וואס דער מצורע האט אויף זיך אז ווען ער קומט אריין אין א שטוב אלעס אינעווייניג ווערט טמא, אז דו האסט זיך שוין מטהר געווען, נאר נאכדעם איז דער נגע געוואקסן און ס'איז טאקע יא געווארן א געהעריגע נגע, זאלסטו וויסן, זאג איך נישט יעדע פלאץ ווי דו ביסט געווען יעצט למפרע ווערט אלעס טמא, וטהר, זאלסטו וויסן ס'בלייבט טהור, ס'גייט נישט צוריק למפרע. און פאר דעם זאגט די גמרא פיין, אז דו האסט מיר יעצט גענומען די צוויי מאל וטהר, און דו לערנסט מיר אויס אז טומאה גייט נישט צוריק אויף פריער, סיי נישט ביי מצורע, סיי נישט ביי זב, דארף איך דיר יעצט פרעגן okay, אלא אמר רבא, אלא למעשה שטיי איך יעצט ווייטער מיט מיין שאלה. איך האב א שאלה, פריעה ופרימה זאגט מיר די משנה ס'דא א חילוק צווישן מוחלט און מוסגר, וויל איך פארשטיין, ווי ווייס איך דאס? און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אמר רבא, פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן איך האב דא א צווייטן הסבר. מהכא. אין די פסוק שטייט והצרוע אשר בו הנגע. אין די פסוק שטייט דארטן דער וואס הצרוע אשר בו הנגע, ביי אים איז דער דין אז בגדיו יהיו פרומים וראשו יהיה פרוע, דאס הייסט דארטן אין פסוק רעדט מען אז מען דארף האבן לאנגע האר, צוריסענע קליידער, אבער ס'שטייט דארטן די ווערטער אשר בו הנגע. זאגט רבא זאלסטו וויסן, די תורה וויל מיר אויסלערנען מיט די ווערטער אשר בו הנגע, מי שצרעתו תלויה בגופו, וועלכע סארט, ווער דארף האבן די דינים פון בגדיו יהיו פרומים וראשו יהיה פרוע, דאס איז דווקא אשר בו הנגע, דאס הייסט די נגע איז תלוי אויף אים, ס'דארף זיך אויסהיילן, יצא זה שאין צרעתו תלויה בגופו אלא בימים, משא"כ דאס קומט אויסשפארן זאלסטו וויסן, נישט דער וואס איז נאר איינגעשפארט ווייל ער דארף ווארטן זיבן טעג און נאכאמאל שפעטער די זיבן טעג. ער איז נאר צייטווייליג דא ווייל ער מוז פשוט אדורך גיין די זיבן טעג, אבער נישט ווייל ער האט עכטיגע צרעת. אשר בו הנגע, דו האסט טאקע א צרעת, דיין גוף האט די צרעת אויף זיך, אזא איינער האט די דין פון בגדיו יהיו פרומים וראשו יהיה פרוע, אבער נישט דער וואס זיצט נאר דא ווייל ער האט זיינע טעג וואס ער דארף דא אויספילן. אמר ליה אביי, זאגט אביי, פיין, דו זאגסט מיר אשר בו הנגע, זאגט מיר, איך וואס איך בין א זיכערע מצורע, פיין, לאמיר דיר ברענגען נאך א פסוק, אין פסוק שטייט דאך, כל ימי אשר הנגע בו יטמא, שטייט דארטן בדד ישב, די אלע זיבן טעג וואס האט אויף זיך א נגע, דארף ער זיצן בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. און אויף דעם לכאורה, עסט אים זאגן די זעלבע דרשה, מי שצרעתו תלויה בגופו הוא דטעון שילוח, שטייט דאך אויך אשר הנגע בו, דאס הייסט ס'איז מיין געהעריגע איך בין א מצורע און נישט איך בין א טעגליכע, איך דארף פשוט ווארטן ביז די זיבן טעג גייען אריבער, לכאורה נאר איך וואס איך האב א זיכערע מצורע טעון שילוח איך דארף מען ארויסשיקן, ושאין צרעתו תלויה בגופו אין טעון שילוח, לכאורה קומט דאך אויס פון דעם פסוק, דער מענטש וואס זיצט נאר דא ווייל ער מוז זיצן די געוויסע טעג, ער מוז נישט זיצן מחוץ למחנה. דאס האסטו מיר רבא יעצט אויסגעלערנט אשר בו הנגע. און אויף דעם פירט אביי אויס, וכי תימא הכי נמי אפשר וועסטו טאקע וועלן זאגן יא, טאקע עס איז אזוי, אז דער מענטש וואס איז נאר א מוסגר דארף נישט זיצן בדד ישב. אבער והקתני אין בין מצורע מוסגר למצורע מוחלט אלא פריעה ופרימה, די משנה זאגט דאך די איינציגסטע חילוק צווישן די צוויי מצורעות איז נאר פריעה און פרימה, אבער הא לענין שילוח ולהמטיאו בביאה זה וזה שווין, אבער לגבי זיצן אינדרויסן, אדער סתם די גמרא לייגט נאך צו, להמטיאו בביאה אז ווען דו קומסט אריין אין א שטוב ביסטו אלעס מטמא, זה וזה שווין. און אויב אזוי קען איך נישט טייטשן אן דעם ווארט כל ימי שהנגע בו, נאר דער מענטש וואס האט א געהעריגע צרעת, ער אליינס דארף זיצן דרויסן, מה שאין כן דער וואס איז א מוסגר דארף נישט זיצן דרויסן. ווייל די משנה זאגט אז אפילו מוסגר מוז זיצן דרויסן, די חילוק איז נאר פריעה ופרימה, אבער זיצן דרויסן מוזן ביידע. אמר ליה האט רבא אים געענטפערט, ס'איז זייער שיין ווי דו דרש'נסט מיך, אבער כל ימי, כל ימי, לרבות מצורע מוסגר לשילוח. זאגט רבא דו קוקסט אריין אין פסוק וואלט געקענט שטיין, פסוק זאגט ימי אשר הנגע בו יטמא. בדד ישב, וואס דארף די פסוק מיר זאגן כל ימי? זאגט רבא וויבאלד די פסוק זאגט מיר כל ימי לרבות מצורע מוסגר לשילוח, לערן מיר די פסוק אויס, איך ווייס איך האב געשריבן אשר הנגע בו, אבער דא לערן איך די עקסטערע ווערטער כל, אויף מרבה צו זיין זאלסטו וויסן אפילו דו ביסט נאר א מוסגר, און אפילו די נגע איז נישט אויף דיך, נאר דו ווארטסט אויף דיין טעג זאלן אדורכגיין, כל ימי, כל איז יעדעם, יעדער איינער דארף זיצן בדד ישב. און פאר דעם זאג איך דיר ווייטער איך האלט פון מיין דרשה. זאלסטו וויסן, זאגט מיר די תורה והצרוע אשר הנגע בו, נאר דער וואס איז טאקע נגע בו, בגדיו יהיו פרומים, וראשו יהיה פרוע. אבער דער וואס איז מוסגר, ער מוז דאס נישט. ווילסטו מאכן די זעלבע דרשה, ווייל ס'שטייט אויך ביים בדד ישב אשר הנגע בו, אויף דעם איז מחדש די תורה זאגט מיר כל, כל קען מען מרבה זיין אז יעדער איינער מוז זיצן אינדרויסן. גייט די גמרא יעצט ווייטער און פרעגט די גמרא תגלחת וציפוריים וציפורים מאי טעמא לא, דו האסט געזאגט ביים קומען זיך מטהר זיין, די מוסגר דארף נישט מאכן מיט די פייגעלעך מיט די גאנצע מעשה, מה שאין כן די מצורע דארף עס יא מאכן, ווי ווייסטו דאס? ווייל ס'שטייט דאך אין אונזער משנה דקתני אין בין טהור מתוך הסגר לטהור מתוך החלט, אלא תגלחת וציפורים, און ווי ווייסטו דאס? אמר אביי אויף דעם ענטפערט אביי אמר קרא די פסוק זאגט אונז ויצא הכהן אל מחוץ למחנה, אין פסוק שטייט דער כהן גייט ארויס אל מחוץ למחנה וראה הכהן והנה נרפא נגע הצרעת, און אויף דעם זאג איך דיר אזוי והנה נרפא נגע הצרעת. יעצט ווייטער גלייך נאכדעם אין די פסוק נאכדעם שטייט פון די פייגעלעך. און פאר דעם זאג איך דיר אזוי, מי שצרעתו תלויה ברפואות, דער וואס איז נרפאה הצרעת, דער וואס מוז זיך אויסהיילן, ער דארף טון וואס שטייט אינעם נעקסטן פסוק, גיין ברענגען די ציפורים. יצא זה שאין צרעתו תלויה ברפואות אלא בימים, מה שאין כן דער וואס זיין גאנצע זאך איז נאר ימים, ער דארף פשוט פארפילען זיינע טעג, ער דארף נישט טון די נעקסטע פסוק, ער דארף נישט גיין ברענגען זיך מטהר זיין מיט די פייגלעך. און פאר דעם זאגט ער, והנה נרפא, דער וואס איז תלוי אויף א רפואה. ווער איז דאס? דאס איז נאר דער מוחלט. דער מוסגר, ער איז נאר איינגעשפארט, ער דארף נישט האבן קיין רפואה, ער דארף נאר זיינע טעג זאלן אדורכגיין. און פאר דעם ווער דארף מאכן די נעקסטע פסוק? דאס איז נאר דער וואס איז נרפא, אבער נישט דער וואס דארף נישט האבן קיין רפואה. און אויב אזוי שטימט דאס זייער גוט מיט אונזערע משנה. דער מצורע וואס איז מוחלט זיכער דארף האבן ציפורים, דארף האבן תגלחת, מה שאין כן דער אנדערע נאר מוסגר, ער איז נישט תלוי אויף רפואה, דארף ער דאס אלעס נישט טון.